Tu laitaka vantung le hong tung ding vantung bang kilamdang hiam? Tu laitaka vantung le hong tung ding vantung bang kilamdang hiam? Tu laitaka vantung ahih leh van le lei a lui teng bei dinga a thak hong om ding ci ahih teh, tua tengah zong bel kilamdang khin pah le kilawm hi, a huamin. Tua ciangin ah Lai Siangtho hong gennate i et teh, tu laitaka vantung i cih tua mi siangthote tunna, Isaiah in ah vantung mu, Pasian kiang vantung kah in ah, vantung a tun teh a muh masak pen bel Pasian tokhom hi a, tua Pasian tokhom kimkot ah vantung mite leng kawikawi in ah Pasian phat uh, siangtho, siangtho, siangtho ci-in Pasian phat uh hi. Tua mah bangin ah, Paul zong van a kahna om a, ahi hang aman hong gen khol kei in, gen khol zong ngah keng ci-in ah. Johan van a kahna ah zong a muh masak pen Pasian tokhom mah hi a. Tua ciangin ah tua tokhom kim ah, upa 24te cih khawng, tua ciangin ah tua leitungah thahna a thuakte khate in ah tua tokhom kim ah hong pai uh a, thu ngen uh cih khawng a tuamtuam kimu thei hi. Tua hi in ah, tua a huamin i ci et lehang, tu laitaka vantung pen, vantung mite omna, Topa Jesu in ah zong a genna om hi, vantunga vantung mite ci. Vantung pan vantung mite thakhat thu in kuan sawm le kuan nih ka sam thei hi ci khawng. Vantungah vantung mite kitenna om lo cih khawng a kipan, vantung gam pen a huam in ah, vantung Pasian omna banah vantung mite i omna cih dan in ah, kilim gen zaw hi, tu laitaka i vantung pen. Tua ciangin ah, van le lei zong kikhen sitset diak hi, tu laitaka i vantung. Van kah, vantungah kilato cih dan, tua dan kammal vive kizang in ah, leitungah tuam, vantungah tuam cih dan in ah om zaw le kilawm hi. Ahi zongin ah hong tung ding vantung tawh kisai Lai Siangtho hong gennate i et ciangin ah, dena i gen vantung mite kimu diak, Pasian tokhom kim ah ahi zong vantung mite omna cih dan a kigen diak tu laitaka i vantung pen hong tung ding vantung tawh i teh teh, tua hong tung ding vantung pen vantung mite omna cih danin kigen zaw lo a, Pasian le mihingte i omna danin ah kigen zaw hi. Vantung mite om lo ding a ci i hi kei hi. Ahi zong Pasian le mihingte ki-ultungsak zaw. Tu laitaka vantung ahih leh Pasian le vantung mite ki-ultungsak zaw a, tua hong tung ding vantung ahih leh Pasian le mite, thu umte ki-ultungsak zaw hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Kilakna lian 21 hong sim leng, 1 panin ah 3na dong. Tu-in vanthak le leithak ka mu hi. A masa vantung le lei beimang khin a, tui zong, tuipi zong a om nawn kei hi. Tua ciangin keimah John in Pasian kiang vantung panin a hong kumsuk a siangtho Jerusalem khuathak ka mu hi. Tua in a pasal a dingin kizemsa a om mo thaknu tawh a kibang hi. Tua ciangin vantung panin aw ngaih mahmah khat ka za a, tua aw in, "En in, Pasian biakbuk mite lakah om ding a, Pasian zong mite tawh tengkhawmin amaute Pasian ahi ding hi. Amaute in zong Pasian mite ahi ding uh hi," ci. Hih tengah vantung mite hong gen lian lo, vantungah Pasian hong gen. Tua Pasian vanthak le leithak pen Pasian om, tua ciangin ah Jerusalem khuathak zong om, tua ciang tua a Pasian kiangah ei a to kah kei cih sangin ah, ci ni, Pasian kiang a va tung kei cih sangin ah, a Pasian mahmah hong kumsuk a, mite tawh hong tengkhawm, mite lakah hong teng ci. A thukhat pan gen leng vantung leitungah hong lasuk cih ding hi mah hi. Leitung pen vantungah puakto cih hi lo a, vantung pen leitungah hong lasuk cih ding hi. Tu laitakah i vantung ahih leh i sih ciangin, leitungah mite i sih ciang vantungah hong kipuak a, ahi zongin tua vanthak le leithak ah ahih leh Topa kiangah kipuakto cih sang Topa hong kumsuk ngiat, amah hong kipuaksuk ci mai ni. Amah hong kumsuk ngiat in ah thu um mite tawh hong tengkhawm ta ahihna hi tah mu thei hi hang. Tua hi in vantung pen leitung hong kum hi. Tu laitak ahih leh leitung pen van lamah a kah sawm zaw hi a, ci ni. Ahi zongin tua ni ciangin vantung pen lei-ah hong kumsukin Pasian ngiat a mite tawh hong tengkhawm ta a, Tu laitak zong hong ompih lo hi lo napi, tua hun ciangah hong ompihna kilang zaw lo mahmah, kimu thei, kithei thei zaw thamtham dinga Pasian pen a mite tawh hong tengkhawm ta hi ci hi. Tu laitaka i vantung dan khat ahih leh Jesu Khazih vantung pan hong pai-in Pasian mihing hong suakin leitungah hong piang hi a, tua hun ciangin ah Pasian leitungah hong kumsuk ngiat ding hi ta. Vantung pen leitungah hong puaksuk ding. Tua hi ta hi ci-in ah tua a kilamdanna i muh theih dingin ah tawmkhat hi tengah en nuam hi hang. Tua hi-in tu laitakin dena gen mah ban leitung vantung kici phadiak a, ahi zong tua hun ciang tua vantung pen lei-ah vantung kikhiasuk cih dan a gen lian ding bel om siam kei, om lian kei in, ahi hang vantung i cih ngakngak pen Pasian tenna mah a gen i hih manin ah, a Pasian ngiat leitungah hong kumsuk ding hi ta ahih manin a vantung ngiat hong tonpihsuk cih ding ahi mai hi. Kilakna lian 22na en lehang zong bang kimu thei hiam cih leh, tua ciangin vantungmi in a siang silsel nuntakna tui a luanna gunpi khat a hong lak hi. Tua tui in Pasian le Tuuno tokhom pana hong luangkhia hi a ci. Lei thak, van thak le lei thak, lei thak thu a gengen hi na. Tua lei thak a tui hong luang ci. Koi pana hong kipan hiam cih leh Pasian le Tuuno ci, Topa Jesu, Pa Pasian le Topa Jesu i tokhom, tua tokhom pana hong luang hi ci. A vantung pana leitungah hong luangsuk in hong kapsuk zaza cih dan hi lo. Leitungah hong teng ta, a tokhom leitungah hong nga ta, tua panin ah tui hong luang hi ci-in ah hi ta gen hi. Tua hi in tua tui in Pasian le Tuuno tokhom pana hong luangkhia hi a, limlang suang bangin a te deldel hi ci. Tua hi in tu laitaka i vantung le nung cianga i ngah ding vantung a kibang lo hi ci. Tua hi tengah kigen nuam hi hang. En, Topa ngiat hong kumsuk dinga, Topa Jesu a tokhom mahmah leitungah hong nga dinga, Topa Jesu ngiat Tuuno tokhom zong om dinga, tua panin ah nuntakna guntui hong luangkhia in ah, tua tengah, tua tawh, eite tawh a tawntungin, full time in a kilang zaw lo mahmah in ah hong om dinga, tua Pasian tawh i kizopna tawh teh theih ding ahi vet lo. Tua ni ciangin ah Topa tawh naitak, thuktak in ah i kizom thei, i kimu thei dinga, i kikhawl thei dinga, ama i lamlahnate ngah zaw in, ama i hong makaihnate zui thei zaw in, Jesu Khazih mahmah tawh zong a kisun ding hi ta ahih manin ah, amah tawh kinai mahmah ding hi hang ci-in ah tua teng tawh kidawng hi ni. Topa in thupha hong piaksak ta hen.